Investment Limited. One so what is naka enum ena wodi abreye ena wosi intesunku nantunti wodi sika 500 Ghana cedis account te 5 million wosi wodi mo kunafo ya da wongase papa Olivia Ado ono so wodi mo kunafo 300 Ghana cedis account te obona building say 3 million ya da na say eni twem no owura asare konti mako yo asare konti mako ono so owa na asem ye tititi a o so bre 100 Ghana cedis na yemfa ntu yen ayi asika so bi o so de mabusia o kan sa o kan boni ye Madam Gladys ayi ayabeng meka Madam Gladys ofi mampong odi anu he Enyo kai dia no kan na go me hun kakrai yo madam talk as here yo madam Gladys ofi mampom ono so o sa anti Gladys o si give 500 Ghana cedis 5 million so my young papa Sabri we friend ntama wotintin mu yi naija abusia enenti naija anuanom ena afi neswanom a wofi begro wan asebi titi a sebita frache mpanyin se we ni petiti a na ona manamontiti a so komampong ten na ukoje ni petiti a na ona nya asem wo akwatia na akwatia hene so ma titi a na wetwa na tia wo so kita Sekarang 3,000 na chere say 30 million wo say yensum na djumadi bia yidi wa ha ye no Gladys and mofra ne busua monso mai na djumadi bia yidi wa ha ye no same prepra senior brother-in-law I don't understand it anyway. Senior brother-in-law she said young papa you order for me na yiri enua panyin right okay wo so de ma oyire na fi baby ena Rahel na yiri baby ena Rahel you must say I hope you would understand it. I know scanning your 400 Ghana cedis 400 we say aya mama nsaso ni ehu baby abo na won akoda mase why wan abeda mase na didi ene nchianti ni accidenti onipa nsem amfu ni pamochew eneti aya mabeye ne sei na mama nsaso say yeti ho nipa ni na mama nsaso na busia mra na won atumi abeda mase na yefe Paso osimu hima orima osimu hima oba panyin akusia antuma yo sabri onene domrima yo echi mubuhu nana abna obribia obosumase ensu jase ono so mubuhu pacho yo bafo osan bravo well bravo dia na no yo katikwan hene ewo abomena katekwan hene sabri ono so yesaka no ha muhu something na sada tini gena masi sabri something ebei yo bia penyen agosia ntima pamecho ono na kwangsi